Tõra kui ilus lind. Tuli autole järgi. Ma ei saa aru, Reht. Kuidas see kuradi tuvi kirja kohale viib? Tal öeldakse. Makstakse. Putsi, kus ta teab, kuhu see kuradi kirvi viia, Reht? Suurem küsimus on see, et kus ta kõrvad on. Vat. Aga metstuvi võib see kuradi pakikese isegi kohale viia, ju.